Sayang nih. Apa? Seng papa. Memang tajam nih. Se orang putih seng siap. Ose lai, bagitu di jang tinja lai. Lari-lari sadiki. Bos bilang ini capat sa. Bos, stenga-stenga match saja pare itu bagi pistol. Beta kaya anak kecil. Siap saja. Hah? Ini belah, e. OLX itu sama deng Bukalapak, sama deng Tokopedia. Dong seng bisa sabarang. Dong pung akun ada. Akun orang verifikasi. Sama deng pasar. Jadi orang pembeli deng penjual ketemu, dia yang mediasi, dia yang jadi mediator. Jadi, sama. Kalo beta pung abang lah, lewat itu, gua lewat Mancet dolo, baru pindah itu, begitu. Iyo, mediator. Iya, kaya Shopee. Kaya Shopee begitu. Kalo kaya Shopee to, kalo kaya Shopee, Shopee bagus apa? Kalo kita beli barang, yang semua dengan yang di sana, kita bawa pulang. Tapi itu kan tanda tangan dolo, lia barang dolo, sesuai ka seng. Nanti kalo su oke, cocok, baru kita tanda tangan resi apa, resi pengiriman. Nanti bagini tolak. Nanti dong yang ini, apa istilahnya, bale itu, dong Shopee yang tanggung. Jadi makanya orang bilang itu, orang penjual toko-toko bilang ini, Seng gabung-gabung. Makanya Bogor tutup di Grand Indonesia. Pokoknya semua gerai, gerai-gerai semua kebanyakan. Semua su. Yang ada sekali. Enak, enak. Bos. Sapa? Brilliant, brilliant. Ade, brilliant. Brilliant shot. 16, 11. Wasit biasa tu angka sabarang. Beta su lia dia video kalo jadi wasit. Iyo, dia kalo jadi wasit tapi tadi dia orang masuk. Makanya dia Kita diam-diam jua, jang sampe maeng ada kalah. Bagus, eh. Dia kalo main begitu tuh, dia suara. Mulai stres. Dia tau dia. Ih, malangkah bagaimana? Orang pancing masalah di kamu. Orang pancing dia maso ka muka. Salah. Bagaimana? Tahu aku. Iyo. Iyo, mundur, mundur. Bagaimana, Mas? Masih ada, masih ada. Masih, kasi suara, masih. Suara, suara. Masih ada. Ada Mito nih. Ada Mito ini. Pemain paling menjanjikan. Menjanjikan kekalahan. 85. Weh, 85. Ambon. Bum. Hah? Iya, dokol. Ah, masuk, masuk, masuk. Ini beta ada sini, beta ada, jang gini. Bisa challenge loh, bisa challenge. Jang baku malawang. Langsung diam tuh kase. Tapi kasiang tuh main deng itu, Bung, e. Aduh, walau deng itu sadap. Masuk. Eh, jang tanya tamang. Tamang tau bilang out saja. Seng, tamang itu seng bisa bohong. Ah, kadang-kadang bohong-bohong lai. Kadang-kadang parlente lai. Hati-hati dia pung arah. Seng, yang dulu, dia sudah bilang, main di atas, tu langsung ini kan out, kata langsung ini kan. Bilang out, se tanya se pung tamang, maksudnya. Seng bisa bohong, maksudnya. Ada tadi dia tahu. Beta wasit. 1-0. Tadi terakhir saya sudah pulang. 1 sama. 1. Eh, betul, betul, betul. 0-1. 0-1. Iyo, iyo, iyo. Kasihan tuh ini. Panggil kucing. Stop, jang paksa kalu ini. Jang paksa. Otot jua musti istirahat. Emang kalo su cape bagitu, e. Jang dipaksakan. Eh, beta kira orang barmaeng. Beta. Iya, aduh. Beta sapa ka sana? Sapu sampe ka muka, tanam pot 5.000. To, jadi katong ada berapa orang ini? Ada empat orang. Tanam pot 5.000, sapa sampe ka muka, dia ambe pot. Kalo barenam sampe gandeng. Su ada hosa-hosa ni, to? Tamang satu su rekeng-rekeng bilang, "Oi, anjing, beta pung uang itu 2.000, beta pung uang 20.000, beta pung uang." To? Kata tamang pung bapa ni, iko katong satu, e. Beta kira tu baru antua kana, antua kasi kram di pas pertengahan antara landeng deng karing, to? Katong kira antua baru barmaeng. Yang sampe tacolo-tacolo, katong ampa yang tadi hosa-hosa. Hosa-hosa bilang kita tua-tua. Katong barmaeng antua tanggalam. Katong kira antua baru barmaeng. Antua tu satu orang yang informasi. Iyo. 24. Oh, four. Four, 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 four. Four kayaknya, four. Masih ada kah? Beta pung ini, skarang to, kalo maeng talalu banya, Kalo tidur bagitu kadang, ih, beta langsung angka kaki nae. Beta pi konsultasi deng dokter to. Dok, beta ini terus terang. Beta ini terus terang, beta abis, ya, beta ini aja dah. Beta ini terus terang, beta ini mau olahraga lai, kalo mau bilang mau olahraga, cuma beta seng tau pikir akang ini, abis pikir maeng ini, seng tau ini to, sampe cape. Pas kalo dapa tidor itu, dok, dia datang kaya macam kram bagitu. Antua bilang, "Oh, itu kecapean." Jadi, maeng itu jang talalu nafsu. Pokoknya kalo bisa satu kali, satu kali aja, dua kali maksimal lah, jang talalu kaya sebelum operasi. Dia bilang, kalo memang cape, pas dia dapa eksekusi, kram bagitu, kalo sementara tidur, langsung kasi di atas, sementara di atas, hilang. Yang kamu pertama satu tiga kali, iya, beta batari-batari kaya, oh, sementara tidur, bapak, iya. Dia datang tu, weh, beta batari tenga malam macam ni. Orang kaya macam ni. Macam itu dulu dapa begini-begini. Ada ni, apa? Itu gampang saja. Itu angkat saja ke atas, dia langsung itu. Kalo tipis-tipis to, katong tidor, begini, garis begini saja. Iyo, sandar. Kaki dua-dua tu bagus, supaya posisi bagus to. Sandar, sandar, sandar badan di kasor, taru kaki di dinding. Kalo kasor, ada sementara rapat dinding to. Nah, begitu. Ada lai ka? Oh, beta punya sih. Sebenarnya begitu kalo se istirahat dari muka tu kalah. Ah, ini pas. Ini pas. Ai deng e.